Huh. Well, hey, what's going on, guys? Back for some more Honkai today. And we are finishing up. Oops. Yeah, audio. That's not like me clicking on other windows. Audio goes out. Yeah, we're back for and finishing up chapter 34. The our redo of chapter 34. So this is not my first time going through, just first time in a very long time. So, believe these are the last ones, 12 through 15. So that's what we're going to do tonight. And I've also been thinking about it, because, you know, footage I lost to Twitch, which is part of the reason we're doing this. It's like, unfortunately, I can't play the actual missions, right? Like, go to here, and then it's like, oh, you can't do it, right? So, if I want to do anything with that to address it, to make content on it, I'm going to have to find a no commentary playthrough that I can then provide commentary on. But that's, I think that I'm going to do that once we finish with 35, chapter 35. I think I'll come back and I'll do that in like a 2-hour stream or something, right? We'll go through the footage, well, I don't have the footage, but these sections that were lost, right? I'll go like, okay, where you know, where did the VOD that I have end for part 1 of the VOD, right? And then I'll start the commentary track or commentary video. No commentary video. And then I'll start the video. We'll watch through it, watch for the like talking and cutscene moments for the most part. Though we will like pause it for gameplay moments. Specific ones we'll go through. Others we'll just skip over if they're not, you know, really important. But I think that's just the best way I can do it. It sucks. I don't like that I can't just, you know, go back through it. But I'll do that just to remind myself of a few of the story moments that I may have forgotten after all this time. So I also want to do it just because it's like it would feel very awkward going through the playlist, you know, someone watching going through some of this different stuff, even though I don't have everything on here, right? Because I started recording and streaming, but I had already gone through a decent chunk of the story, right? So we don't exactly have everything on the channel, but I also do at one point to also do that, to go back through, not necessarily playing through it all, but doing something to just go through and recap the sections that aren't on YouTube in a way, right? That I didn't make when I wasn't doing content creation, right? Anyway, sorry if I was rambling a little bit there. I just really want to make sure that you guys know that I'm not phoning this in, and that I do want to go back and do the best I can from stuff that happened, right? Like the whole fucking Twitch losing footage. It's like, it's partially my fault, right? Like, I did think that I had already set it to upload to YouTube, you know, one night, and then I went to bed. I got up, I was like, I already did it, it's all good. And then I logged in the evening, checked, and went, it's not there, why is it on YouTube? And I checked Twitch, and the VOD was gone, because it got deleted, and I went, cool. And I spent hours trying to get it back in any way I could, right? Like, I was checking multiple different archives separate from Twitch, but, you know, Twitch connected, obviously. So third-party archives for Twitch. I was trying any sort of software that I could. It was just gone, and made me very frustrated and annoyed at the time. And it was definitely one of the reasons I took a bit of a break at the time from just doing any content creation, because I was like, I'm not going to be using Twitch anymore, so I'll have to get used to YouTube again and all that. But yeah, anyway, already been 5 minutes of this.
but you guys just want to see me get into it. So let's do that. Okay, let's go. Yep. Right now we're focused on May. Her story and her... all that. Oh, I did also want to... I will pause this once we're in. There we go, yeah. So I did also want to say, because I didn't really give it any time at the end of last stream. I should have, right? But talking over what happened in 34, right, before this. I think it's just, there's a lot of setup, right? There's a lot of like, oh, we're in this situation. We figure out the situation. Okay, now we need to get together, band together, get a plan. And then it was like only within the past few did the plan actually start, right? Everything up until that point was really just like, we're figuring things out. We're getting things together. You know, very heavy with dialogue and plot, but not necessarily big events happening, right? Now, there was one, of course, and I think my favorite moment so far has to be the reunification, the reuniting of Siegfried with Kiana and Durandal. I think that was just such a good moment in the story. That's so much, yeah, I was tearing up that scene. I don't think I'll cry this stream, but I know when I do 35 I will. I know there's going to be a lot, because I've avoided watching anything on the cutscene at the end of 35, and so I just know it's gonna hit. It's gonna hurt. It'll be rough, but I'll be ready. We're hoping. Nobody knows how much time had passed. 私は今まで多くの人から愛というものを学び続けてきた。Alright, hey Raven. それは一種の本能だという人もいれば、複雑で精密な技巧だという人もいる。どちらの言い分にも私は賛成であり反対だ。ただ、私自身の考えを言わせてもらえば、愛は学べるものだと信じている。いつか私たちは熟練して、その本当の姿が見えるようになる。だが、お前も知っているように、学習とは奇妙なものだ。参考にするとに気が短いな。YouTube. Yay! What is going on? What the actual fuck? Stream back. Okay, it's back. Cool. Don't know what the fuck just happened, but obviously something happened with the connection to YouTube, because I was checking my internet and the internet was going, oh, we're fine. So, very strange. Not cool. Don't like that. Okay. What are you trying to say? Yep. この話に興味がないのか、それとも私に興味がないのか。Oh, what are you doing here? いいわ。あなたの話をしましょう。例えば、あんなに勉強したのに、結局は子供を騙して月に来させた話とか。結果的にはお前たちと一緒にいるよりマシだっただろ。あの子たちは偽りの夢にとらわれることなく、貴重な新人類として世界を手にした。長い間、私が責任を果たせなかったせいで、あの子たちは互いに助け合い、自分たちの力で生きていくしかなかったが、今後そういうことは二度と起こさせない。ヨルムンガンドとお前たちのどちらが勝ってもだ。渡りガラス。Said all these to the children? 子供たちに伝えたことはある。 Probably not. まさか。 Why would I? それじゃあ矛盾してるだろ。いつかそんな日が来るかもしれないが。
そういう生きるために不必要なコツを私は教えたくない。もちろんあの子たちが覚えたとしてもそれを使う日が来ないことを願ってる。結局あなたも成婚計画の正当性は認めてないってことね。それでも成婚計画に従うことが私の最善の答えだ。だからあなたは成婚計画を守る人間として私の前に立ち続けるつもりなの？そう攻撃的にならないでくれ、雷電家のお嬢様。何があっても私はヨルムンガンドから給料をもらっている幹部なんだ。それに成婚計画が始まる前に子供たちの生活を保障してくれたのはヨルムンガンドだ。そして成婚計画が始まった後、子供たちに光あふれる新しい世界をくれたのはヨルムンガンドだ。お前が私の立場だったら何を選ぶ？誤解しないでくれ。お前に分かるわけがないなんて子供みたいなことを言うほどバカじゃない。ただ私たちは全く異なる人生を歩んでいるってことを言いたかったんだ。お前は闇の中を通っただけで最初から最後まで光に属する人間だ。だからやりたいことがあるなら思い切りやればいい。ヨルムンガンドが私に与えた任務の中に相手全員の説得なんて含まれてないしな。じゃあ、どうしてまた私の前に現れたの？よりによってここに。言っただろ？本当に偶然だったんだ。機嫌が悪くて少し気分転換しようと思ってきたら落ち込んでる誰かさんに遭遇したってわけさ。こんなところで気分転換？誰が形勢を握っているのか忘れないでくれ。ヨルムンガンドにとってここは嵐の中でも安らぎを与えてくれる港だ。誰も思わないだろうな。その港が存在する理由がお前にあるなんて。ライデン・メイ、お前に比べれば私の方が行き場のない人間だ。ずっとそうだった。個人所有の島なんてあなたにとっては難しいことでもないでしょ。からかうのはやめてくれ。私は救世主の追従者。彼が世界を滅ぼし新たな世界を作るところを見届ける。その気になれば大陸の主になることだってできる。しかしライデン・メイ、お前は私の過去を耳にしたかもしれない。あの島が沈んだ後、私がどれだけ現実を嘆いたか。ただあの時夢が叶ったと仮定して本当に私にとっての全てがうまくいっていたと思うか？それって永遠に実現できない理想の方が良かったって言いたい。そんなにはっきり言わないでくれ。恥ずかしいだろ。だが今回犠牲になった人たちだって同じだ。毎日希望のない理想で自分を励まして何の意味があるのかわからないことをしながら短い人生を送る。傭兵、バーテンダー、そして別荘のある島。その全てが私の生き方であり私の人生にとっての毒でもある。しかし幸い私を先生と呼んでくれる人もいる。話を聞いているとあなたは夢を見る側に向いているように思えるけど自分でもそう思うよ。ただ残念なことに私は夢を見ない人間だ。いや、私が孫子のように特別だというわけじゃない。お前も成婚計画が人々に与える夢を知ってるだろ。全ての人の幸せを一瞬で結びつけ互いに共有する。正直に言って
他人にとっての幸せが私を満足させられるなら、今みたいに部外者のままでいると思うか？部外者ね。適 Appropriate 切だと思うけど。 Done with your それであなたの気分転換は終わったの？なんだ、もう私のことが嫌になったのか？ You have been 悪 pretty いけど darn chatty in 急い the でる past. の。いいだろう。もうお前の時間は取らせない。ライデン名誉嬢様。じゃあな。Referring to her as if she was still the heiress of the company. This moment, the two still sounded friendly, but with their understanding of each other, they simultaneously reached for their weapons. Oh. 今のところ、 Oh, Peter, お前の2 beat 勝 me 1敗 twice. だが、私だって負けたままでいるつもりはない。 Yeah, I don't think you're doing 敵 that. を甘く見すぎると痛い目に遭うかもしれないぞ。それならさようならって言えばよかった。 Goodbye forever just now. Crash talking. Yeah, we can't use ult. それであなたは最終的に勝利する Side 側 with に the つくつも final りなの？ winner. 結果が受け入れられるものなら私の Don't 立場は cover どう my だっていい。 screen. Don't ハイヘビ acceptable. がよく言っているように、人は誰もが Everyone 本物の fears 自由 true を恐れている。 freedom. それに新しいものを意 You're に嫌う going の to は hate anything new. 渡りガラスの習性だ。 Yep, but now we're juggling there. But our shield's gonna come back here. Nice, able to iframe. And broke the shield again. Still can't do a burst, but I'm doing good damage, so I'm not too worried. Our health is fine. Let's save this for when our shield comes back up. Yep. Hey, would I frame it again? Yeah, Raven is not having a good time here. Yeah, I think she literally got, what, one hit? Aren't 相手 beating にな us. らないって Yeah. 言ったでしょ。少なくとも Nobody's pinned down this time. 今回は誰かに強いられたような状況じゃなかった。そういうのはもうたくさんだ。お前の3勝1敗だ、お嬢様。これから挽回する機会があるといいんだが。行け。まだ理解できてないんだけど、 Yeah. 結局 Why'd you あ even な come たはど by? うして私に会いに来たの？だから偶然だって。 Coincidence. その偶然が誰かに利用されないとも限らないが、私としては Wanted to have a 本当 chat にお with 前 you. と話がしたかっただけだ。 And 人はそういう生き物だろ。 they're only hiding their 心に thoughts. しまって言わないと Because 決め there's 込ん no でい one た to ことを listen. いざ誰かに打ち明けようとした時に初めて聞いてくれる相手がいないことに気づ Depends く。 on if you have friends. If you have friends, ね you always え、 can. 渡りガラス、 Coming with me. 私と一緒に行きましょう。はやめておくよ。 Going to save お the 前は world. 世界を救いに行くん We だろ。 younglings are willing to do. それは若者だけが目指し、若者だけが成し遂げられることだ。私は年を取りすぎたのかもしれないな。 Wait for the world to save 世 itself. 界が自分を救ってくれるのを待ちたいと思うなん That's て。 also not a great mindset to have. お前が本気なら未来で私を釈放できるようにうまくやってくれ。ああ、そろ It's そろ about 時間だ。 time. 時間？ Uh-oh. おや、忠告する Physical のを忘れてい lethargy たな。 makes you mentally weak. 時に肉体の疲れのせいで精神にもボロが出やすくなる。 渡りガラス、あなた。 Uh-oh. なんだ、これでおあいこ Two だろ。 more times. お前は Put you to 私に2 sleep 回 two 多く more 勝っ times. た。だから私もお前を2回眠らせる。あなた。 Very bad. What you doing? Oh.
History? There we go. Before she could realize where she had slipped up, the Hersher lost all consciousness. Even in the vast space where this last murmur would echo, May fell silently. She was consumed by a purple light and disappeared. Just like what Raven witnessed when Project Stigma had just begun. Another person working behind the scenes walked over leisurely. Oh, is it the, serpent guy? Not World Serpent, but one of the serpents. Gray Serpent, yep, there we go. Yep, so they were working together. Raven's lair and act of betrayal just now. Terminate you from the World Serpent immediately. Yep. Done what you should. Said what you should not. Yep. Yeah, you basically said, hey, go beat World Serpent and save the world. Give her a hint. One hint on my word. Most boring Gray Serpent man. お前は私にどんな結末を用意するつもりだ? Fall into eternal slumber. As comrade dream, I'll let this slide. Escape because of your help. Bury the both of you together. Hey. お前も優しくなったもんだな。いつ機械の恋人を作るんだ？冗談だ。彼女は夢にとらわれない。ウサギはとっくに試しただろ。もう彼女に本当の自分と向き合ってもらったとか言うのもやめてくれよ。そういう謎々は時代遅れだぞ。But the true Hersher of Thunder is her true self. That mechanical mind of yours. Yeah, because there's still the Hersher persona, right? Before things conclude. Kiora. World Serpent's nemesis. Barely anyone left him, World Serpent. Yeah, mainly just Gray Serpent and some on the moon. But she also knew that he wasn't the type of Gray Serpent with a sense of humor. The discussion just now coldly connoted her exile. But before that, there is an important and long journey she must make. That thought, she unconsciously looked up at the sky, quickly looked away as she shook her head. In this space void of common sense, there was no moon in the sky. Yep, thinking about the kids. Maybe, you know, maybe you should have thought about that a little bit more before doing all this with the World Serpent. You know, just saying. Oh boy. I said I won't cry tonight, and I don't think I will. Might tear up. Depending on how they decide to do it. Space so closing yet so far, the Hersher did not fall in a conventional slumber. With the previous failures in mind, Gray Serpent used a new technique to seal her within her own heart. Okay, so essentially sealing her within the Hersher core, right? Before this, perhaps nobody aside from him would have imagined that principles of Project Stigma be used in this manner. Of course, right now, she was unaware of Gray Serpent's wishful thinking. Yeah. No sufficient resources. Sweet dreams for everyone. Right, we still need to get Rosa and Lilia out of their dreams, right? Bring her to Rondell. Cooked tastes so bad. Going through her past, right? School, before she met Kiana.
自分で料理を作ったのは召使いがいなくなったからじゃないのか、お嬢様。誰もあんたと一緒にご飯を食べたいなんて思わないわよ、この犯罪者の娘。ヨルムンガンドは私は Took me for a crybaby. That's our real enemies. I haven't played this battle suit in so long. How the fuck am I supposed to play it? I truly have not played this battle suit in forever. So excuse me for my absolute shitage. Ah, there we go. Now, okay. That's how I'm supposed to use it. Wasn't even using the main mechanic. Whoopsie. Whoopsie daisy. Well, now I know it. でも少しは身の程をわきまえなさい。 Learn to respect people. Even though everyone distanced themselves, an unprecedented evil wrapped itself around her. The girl did not flinch. She was so strong that even after the glory of her family's legacy had faded, she could make everyone acknowledge her again. From then on, Lightning Empress was no longer a nickname, but a name of prestige. Can't be... Oh, okay. It can't be that. Hey, Kiana. メイ先輩、私はいいの。メイ先輩が無事なら。キアナちゃん、長空詞でのことかしら。Yeah, now that I remember how to play the battle suit, much easier. During that incident, the girl did not rely on the fear of Honkai to decimate all as a Hersher. Mastering the sword was no simple feat of the past, relying on her swordsmanship practice since childhood, and the innate power within. She led her friends out of danger. She did not become a Hersher, and nothing to speak of with the Schicksal. それがあなたたちの目的なの？ヨルムンガンド。 You finally understood something, but the realistic materials that Project Stigma used. The other her was rewriting her own story. If she had not been so weak from the start, what would have happened? 他人の幸せを共有する Sharing より others' happiness. 自分の人生に残った開墾を自らの手で取り除く。その方がより人の心を惑わせる夢になる。 Yeah, to not cause an outbreak. やっぱりあなたは黒幕の駒に過ぎないんでしょうね。 But yeah, not becoming a Hersher, causing outbreak, that sort of stuff. 何が夢を Going 見ない into that 人間よ。 temptation and that mindset. Someone who cannot dream. キアナちゃん、危ない。私の後ろに下がって。 Mm-hmm. No, jeez. That's not very nice. That's right, Honkai will not vanish into thin air, but it can be kept far away. When they are no longer dead set on changing the world, they can ironically take care of their lives much better. Those two girls have always been lucky. The world is still experiencing intense changes. That has nothing to do with them. As normal humans, at least they have each other. いいでしょう。 Yeah, what are you talking about, normal humans? Yana and Mei are definitely not. やっちゃった。 Too careless. 大丈夫。 Still help. 私も少しは役に立てるよ。キアナち Messing ゃん up the cutting. あのね、 Didn't help キアナちゃんが already 手 eating. 伝うことをやめてたら、もうとっくにご飯を食べられていたはずなの。うい。Good cookbook. Boom boom.
だって本気で料理を覚えたかったんだもん。お皿洗いだけじゃつまらないし。分かったわ。 Really improved 確 a か lot. にキアナちゃんも成長してるものね。じゃあまずはこれを洗ってほしいん And だけ still ど、 hurt. Don't touch the 手は knife まだ anymore. 痛む？もう包丁には触っちゃダメよ。もう大丈夫。まあそうだ、このブレスレッ This トって bracelet. 水につけても Fine, even 平 if 気 it's だよ wet. ね。メイ先輩がく Give れ it た to もの me だか after ら。 all. キアナちゃん、変なこと言わないで。安心して、問題ないわ。キアナちゃんにはいろいろあげてるし、 Treat everyone ど them れ so もそんな風 delicately. に大事にしてたら何もできなくなっちゃうわよ。それもそうだね。ああ、そういえば今 Talking ネッ about トで that, 話題になってるよね。あの天命の大司教 Jigsaw が overseer. 崩壊の存在を公開したって。 Right, the what if of what if they were just normal and lived without knowledge of the Honkai or Jigsaw or AE. ええ、私も見たけど、 And those そういうのは conspiracy 信じない方がいい theories, わ。 scams about も Honkai う崩壊絡みの詐欺が何件も起きて still るみたい。 exists, but it's outside 私 of their も direct う子 lives. 供じゃないんだけど、でも確かにいろいろと言われてるよね。世界の終わりが来るかもしれないとか。メイ先輩、もしそれ Spend が your 本当だっ last た day ら on Earth. 最後の日は何をして過ごしたい？ え？そんなこと私たち Believe の in 生 the 活には Jigsaw 関係ないでしょ。 Valkyries. 天命のバルキリーを信じましょう。関係ないから話のネタにするんだよ。 Because it's irrelevant. そうじゃなきゃ Who to こん do な so ことを話題に otherwise? しようとも思わないもん。それに私たち Some の若い頃だって inconceivable なか battles. なか壮絶なものを見たよね。キアナちゃん、別に今だって老けてないでしょ。ちょっと考えたんだけ Doomsday ど、 really も comes. Go and し save the 本 world. 当に最後の日が来たら一緒に世界を救うっていうのはどう？何を言ってるの。私たちはニュースに出てたあのデュランダルさんとは違うのよ。やってみなきゃわからないのに。じゃあメイ先輩は？ What would you メイ want to 先輩は do? 何がしたい？不可能なことを考えても意味が Not ないでしょ something nice to think about either. それに Hmm. いいことでもな I い mean, わ。 yeah. It's like でも I don't know what I'll do. もし本当にその日が来たら Hang out with the boys. Have 深 a 夜アラハ beer. トが始まるよ。メイ New 先輩、 Arahato. ちょっと待ってて。少し音を大きくしてくる。リモコンは？ The remote control. もし本当にその日が来た The ら day really comes. メイ先輩、何か言った？なんでもないわ。あ、キアナちゃん、一 Have 体何 you を洗 been ったの？ washing? いちごは卵の炒め Omelets 物 with には使わない strawberries. わ。試してみるのもダメ。The scene that never happened quickly faded away. Clearly, she and Kiana had grown a lot along the way. Even if Honkai were to disappear for good, they would never have such a naive conversation. But growth, while others might think that it is a process worth celebrating, is accompanied by intense pain in the body, bones, or soul. 1,000 sails shall pass the sunken ship. A flourishing forest shall thrive ahead of a wilted tree. Contrary to what optimists might think, pain was not always meaningful. If humans did not have to face pain in the future, and need not reflect on their pain to learn, why must they grow? May remembered what she saw in the Elysian realm while she was tracing data of her particular sophist. Words from normal humans of the previous era. 世界の真相や最後の勝利なんて気にしない。 Truth or final 俺はた victory? だ死ぬ時は誰かに抱きしめられたい。そうね。もう十分でしょ。 Enough drama. Slashing the space open, this wasn't something that the Herrscher of Thunder could do, and it was difficult to say whether this dream was a certain type of space at all. The space could be destroyed so simply, she would not have needed help the previous time she escaped. But in truth, she had complete control over this space because of that person's existence. 出てきなさい。やっと気づいたのか。 Yep.
the Herrscher persona. また私に会えたというのに This attitude. その態度か。お互いをよく知る者同士 No need for 遠慮する courtesies. 必要はないでしょ。それに Weren't 今ま very でのあ friendly な with た the の挨拶だ Greetings. って別にフレンドリ Yeah, ーとは but she 言えない also わ cares よね。 about Kiana, right? 雷の律者 Yeah. というより Herrscher Thunder. 私自身の Will of 生還 Stigma. の意志。お前は救いようのないバカではないようだな。成婚計画が私に教えてくれた知識のおかげよ。 Experiences that Project Stigma 何 given しろ me. 成婚計画のメカニズムから考えれば Limited in the 彼らが personas 呼 they び can 覚ませる awaken. 人格は相当限定されているはずだもの。聞いたことがあるの。お父様が Oh, the コンテ gem ストジェムを conquest thing? 私の体に埋め込むことに同意した Only の way to は save my life. そうしないと私の命を助けられなかったからだって。 Yeah, and it's always been suspected of that with Sele, right? That Veliona was some stigma related thing because it was like, Sele's like the only character to have natural stigma, stigmata, right? Right there, that's her symbol, and it's like, and she's the only character to also have that inner separate persona like that. And it's like, very interesting. Yeah, Sele's very cool. I'm glad that the next arc is very Sele heavy after 35. I'm really looking forward to it. But I also know there's going to be angst and drama for sure. Because, well, I haven't seen anything. I've seen that there might be some stuff involving Veliona that might get sad. And then some stuff with Fuon Senti. And I'm like, oh boy. Dang it, Hoyo. ただ、あなたがあまりにも自然に現れたものだから。 That of 私 the も Herschers. 自分の中にあるもう一つの声は律者のものなんだって思い込んで、今まで気づけなかったけど、その前に Incomplete and self-destructive stigma awakened. 自称してしまう成婚覚醒者になっていた、そうよね。そしてあなたは Made after that そういう illness 病が and 無 been 害化され neutralized. た後の産物よ。愚かな独りよがりだな。それなら簡単に説明できる。不幸に Has her お cancer 前の down 母 to you. 親のがんがお前に遺 Well, 伝 yeah, して if し there's ま a う May stigma, then それ that だ would け make の sense, 話 right? だ。あなたは His 私が知 previous っている era May. 他の律者人格とは全く違 Herrscher う。 forms are known incredibly 私 different. たちに多重人格になるような過去はない。それに律者人格なのに As the Herrscher ど form, うしてあなたの執着は obstinate when it comes to キアナちゃん Kiana. だけに向けら Yep, れている。 sentience is far more brutal. あなたと比べるとあの式の律者の方が Yep. ずっと凶悪に見えるわ。 Cares about Kiana a 勘 lot. 違 He い was す like, るな。 protect お前 Kiana. が無能すぎて見 Like るに everyone 耐え else, ない kill だけ them だ。 all. I そ couldn't れに stand お前だ how っ weak てエ you リ were. シアと知り合ったの And に Elysia. あなたとエリシアにも大 Very きな違 different い from がある。 Elysia. もう長い付き合いになる Or けど、 Elysia. あなたのことは結局よくわからないままだった。 Never truly understood you. 裏を返せば、 Same for そ you. れはあなたも同じことでしょう。何をバカなことを。 Guts to provoke me? 一人前になったからといって私に喧嘩を売ろ Should うと have して hit い the るのか。 text あな earlier たが when it was 私のことを理 just 解できているなら、 the あんな symbol 不 of 器 the 用な eye. 方法で挨拶したり Such し an ないはずよ unusual。manner. 人生をやり直すなんてそう Rewrote were not only 論理 illogical. 的じゃないだけ Don't でなく、 understand Kiana and あ me. なたが私やキアナちゃんのことを何も知らない証拠だわ。それだけにどうしても考えてしまう。部下の後、あなたは Metamorphosis. 一度消 You 滅した。 truly vanished. だから成婚計画で再現された時、 Inherited my あなたは私の知識だ knowledge, けを not 受け my 継ぎ net emotions. 感動を得られなかったんじゃないかって。ざれ言。 Say that そ you れがお don't 前 want の all 欲 those しているもの things. ではないと胸に手を当てて言えるか。言えるわ。私が力を My everything to す you. べてをお前に渡したのは何のためだと思っているんだ。キアナちゃんのためでしょ。 Mm-hmm. だからこそ Yep, 成 Kiana. 婚計画が私たちに与えてくれたものはちっとも足りないの。あなたが困惑しているの Don't は understand まだキア Kiana ナちゃんの enough. ことを Yep. 十分に知らないからよ。一人の運命はその And 性 his 格 character に is あ his る。 fate. この言葉の意味を理解してみるといいわ。 Mm. 例えば世 Faced 界の against 終わりを前 Doomsday, にキアナ Kiana ちゃん will がする only ことは make ただ one 一つ。 decision, それを阻止することだけよ。 which he even said 喧 there. 嘩なんて関係ない。 It's an それ attitude が彼 towards 女の life. 生き様なの。
Yeah, she said in そ that れはお dream 前が無 state 能すぎるか or ら。 in that creation, right? Even then, she was like, "Let's save the world if it needs saving one day, because you're too お前 weak." には問題を解決する能力がない。 Ability to solve the problem. だから相手が Watches 犠 some 牲になるところを sacrifices. 見ていることしかできないというのに、 Nope, we've already been past それ this を angst. 相手の Wait, 生 that き fits 様 her だと。 nature. お前は本 Weak 当に beyond 救いようが salvation. ないほど育児がないな。あなた You've really 本 been 当に asleep 長く for 眠り too すぎた long. みたいねうん今この瞬間も私たち二人の中で育児がないのはどちらかというとあなたの方よここに来る前ある友 Another 人に会った friend. の Mhm. 彼女は歯医者として He's a 現れ loser. 自身を戒 Counter め example and emphasize 私にあ that. ることを教えてくれたそれは Love of any Don't form is type not in a mechanical idea. 機械的な理念ではなく Understanding 尊重 born に基 from づいた理解 respect. であるということ本音を言うと She didn't 余計な have お to 世話 do だと思 that. ったけどでもそれすら理 We're 解で not きない away まま from だっ that た by ら now. 私がキアナちゃんの Yeah, 元 that に would 戻 have る been こ a とは mistake. む Mhm. しろ間違いでしかないそしてあなたが見せた Impossible 実現できない可能性も動機はどうあれキアナちゃんの人格を軽く見ているだけでなくか So つ did てエ everything リシア that が Elysia 私に showed. 見せてくれた全てを侮辱するものよその口調。お前、 Following 英 Jacer's 傑と同じ footsteps. 道を歩んでいること Proud を about that. 自慢に思っているのか。 That's 自 why 慢してるつもりはないけど I'm not proud. Why 別に can't 悪 I いこと be? でもないでしょ Well, I was gonna say, why shouldn't we be, right? And like, at this point, May's carrying on their legacy, will, remembering them as they were, and the flaws they had, and their triumphs and everything else. あそこを離れた後 How about it 私 over は and 何度も over 考え again? たの意志よりも My will 私は力の面で pushes them in terms 彼 of らと strength. 近い場所にいるそれなら自分を彼らの生 Consider 徒だと思 myself ったっていい their でしょ student. どこまで愚かで弱いのか。死が敗者 Teachers なら have ば、 already failed. その生徒も同じ道をたどることになるだろう。英傑たちが敗者かどうか Some は置いておく Jacers と are して failures or not. たとえそうだとしても授業の And 敗者 they'll は lead their 必 successor ずしも astray. 人格的に先生に向いていないとは限 Doesn't らない mean わ that. 世界は広い The world is a 運命 big という視 place. 点から見れば Most people are just a 大多数の process. 人々はただの過程でしかない私にとって Don't 英 have 傑 to た exceed ちと my 同じように responsibilities. 私が Do 目指 what し I ている can. のは Do my 出過ぎ best. た行いをすることではなく And that's what 自 they all 分の did 全力をかけて最 in 善 the を尽くす past こ and と then 運命に in ピリオ illusion ドを打つ人が誰であろうと and my そんな destiny. ことは重 It's 要で not はない important. 重要ではない。キアナこそがピリオドを打つものだと思っているくせに。思うじゃなくて I それが know 現実な the のよ most suitable person to あ do らゆる so. 面において彼女が一番ふさわしいお前、 Don't intend to もう stop her 彼女を anymore. 止めるつもりはないのか。 Lose her as a result. 彼女を Lose 失い、 everything. すべてを失うことになると分かっているのに。もちろんそうならないように努力はするつもりよでも Do my best to prevent それは立ち止まる理由にはならないわ人は生きていく中でいろいろな問題に Confronting them 遭遇 always す brings risks. そして問題に向き合うたびにリスクを背負うことになるただ叫ぶだけで Achieve anything い beyond き their なり自分の ability. 実 They 力 know 以上のこ themselves, とがで yes, き I るように can. なるわけじゃない何もできない Can't do anything isn't これ reason だっ for て avoiding 自分の questions. 問題から逃げていい理由にはならないわ私にとっ Kiana て is the origin of キ the アナちゃん world. は今でも世界の原点よ Mm. でもだからこそ The life she wants, 私の not 求 the める life 人 I 生より want. 彼女の求める人生の方がずっと大事なのあなたが見せた未来はあ Only くまであ the なた a 個人の happiness 弱 that 者の belongs 幸 to せ you. でしかないわキアナちゃんは She's もう growing into the 昔のキア strong. ナちゃんじゃない彼女は強者になったの Uh-oh. 私だって同じよお前は Having か forgotten つ your て交わ promise. した約束を忘れてはいないだろうな。もちろん I thought something was こ going の世 on, 界 but な I んか think よ we're り good. も More キアナ important ちゃん than の the 方 world. がずっと大事だからこそ Can't 勝手に easily 相手の define 人 the 生を life 決 of めつける another. わけにはいかな Sorry, い just noticing the animation back there, and I was like, was it always that low frame rate? And then I don't think it was moving before this really, but 彼女にとってより良い状 can't 態に help なら but ない reach a state that's better for her. 私たちの努力もただの皮肉にしかならないでしょうたとえ危険にさら Perilous され、 course.
茨の道を歩むことになったとしても、たとえ危険にさらされ茨の道を歩むことになったとしてもよ、私は私のやり Do 方 my で最 best 善 to を keep 尽 her くし、 safe. 彼女が危機を乗り越えられるように協力するわ。いいだろう、お前の言う通り、 Like bluffing and 私は dithering 虚勢 too を張り much. 立ち止まる存在かもしれない。しかし I am also だからこそライデン・メイ、 settled once and 私た for ち all. は Oh, another 本当 fight. の決着をつけなければならない。 Okay, I think we're doing another fight. Yep, on that same rooftop. And it's the exact same. あな Yeah, たの望む通りに there's your thunder right away. And it's the exact same boss battle as all the way back then. As Kiana fighting against her. Obviously, substantially easier そ this の time. 度胸悪くない。しわかれて3日なれば、 Fast learner すなわ little ちまさ dies. に活目して愛に待つべしよ。 She ducked away. どう？この戦いはあなたを満足させられたかしら。どうだろう Satisfied. な。 Hard to say. Admit that I そ was んなに wrong. 私に自分の過ちを認めさせたいのか。そこまで言ってないでしょ。 Wanna do this the hard way. でもあなたが拳で問題を解決したいっていうのなら、見ての通り今の私はより強いわよ。 Trying to be それは courteous. 謙遜しているのか。事実を言ったまでよ。 Stating facts. あなたは私のことを理 Don't 解してないって言 underestimate ったけ or ど、 understand me, そ but れは当然 only のこと。 because 自分自身のことなんて never understand 完全 oneself. に理解できるはずがないもの。それは誰だって Same 同じ。 for everyone. 何をふざけたこと。あら、 Nonsense. もう忘れたの？ Already あ forgotten. なたが現れる前から Before, ライデン・メイは it was just 今 like のあな you. たにそっくりだったわよ。そうでなければ Got the 最 nickname 初から Queen. 女王なんてあだ名をつけられるわけがないでしょ。他人に優しいと言われる Described as 私は gentle. むしろ Protective ショックを受け persona. た後に現れた Appeared after going through a 守りの huge 人 trauma. 格。そうね。そういう意味では The one who 後 appeared に later 現れたあなた compared よ to り you. も私の方が後から来たことになるわね。自分が何を言っているのか分かっているのか。軟弱な守りの人格。でたらめを言う前に辻褄を合わせた方がいいんじゃないか。言ったでしょ。 No one can 誰だって自分のこ understand とを完全に理 themselves 解できる fully. はずがないって。これはあくまで私自身の感覚の話。 It was だから most あ reasonable. の時点ではあなたのやり方が一番合理的だった。人はいつか Eventually 子 had to 供時 leave 代に their 別れを childhood. 告げなければならないわ。 Yeah. でも優しさ Gentleness と and 残酷さは cruelty 共 are 存 not できない mutually わけじゃない exclusive. むしろプロメテウスが言っていた Dr. メイ博士のように、人は残酷になってこ Become そ cruel to 自 protect 分 their の own 優しさを gentleness. 守る機会を得られるものなの。くだらない。私たちはもう十分遠回りしただろう。ここに来た私と Not こ much こを different 出る from when I 私に came. は何の違いもないわ。でも一 Return 応 to 自 my 分の origin. 起源に戻ったわけだから、 Preview is something なん to とな come. くあることのリハーサルみたいな感じがするわね。なんだ、 Giving まだ up あの on こ that とを aspect. 諦めていないのか。当然でしょ。 Hmm. 美しいものは完 If 全に things 消 will える never ことは disappear ない。 completely. これが今の私の心情よ。例えば私はあなたに Don't 別 intend れ to を part 告げ ways る with つもりはない。 Two sides of the same 私た coin. ちはもともと表裏一体の存在だもの。私が信じた美しいものは Good I believe in あなたと共に exists ある。 with you. あの夢は正 Not 確 the に言う contempt I と hold against you. お前を見下したわけではない。分かってるわ。あなた I don't think that it's the と best いうより future. 私自身があれを最高の未来だと思うはずがないもの。本当に傲慢で Someone else, 人類 truly をよく理 prideful 解 and してい ignorant ないの about は humans, 別の誰かなのよね。今の話は was ほと actually んどそ for いつに it. 向けたものだと思ってくれて構わないわ。自分自身のことを
完璧に理解で Can きる never はずがないって understand 言ったけど、 Genuine and ちゃんと forthright. 説明すれば Definitely understand あなた me. は理解してくれるはずだって信じてる。だってあな You're たは also 何があっ right て in も me. ライデン・メイなんでしょ。いい、実にいい。お前が大人になったのなら、あの虫けらを切り裂きに行くといい。 Kill the scum. ライデン・メイに恥をかかせるなよ。じゃあな。 Goodbye. 私たちって本当に頑 Are 固よね。 stubborn ones. Don't bring shame to the name, Raiden. Self-contemplation. Definitely a fitting title. Humanity's Rebirth. Cool. Yeah, getting through this pretty well. And back here. Stigma space. Do we finally have to take out the gray serpent who's been doing this shit? Let's see, do we get healing? Yep. Looks like we do as usual. Just sometimes they have special conditions. Yep, there he is. Does not understand humans. We've already set that up with I-Chan. あんな風に乱暴に人類を理 Non-human 解 would する understand のは humans so 人で crudely. ないものだけだと思うわ。それにしてもあ Unbothered. なたって本当 Your に暇 sire な will の settle ね。 accounts with you? 孫子に怒られる Yeah, のが you 怖く messed な up a いの。 decent amount, haven't you? 別に怒られるようなことはしていない。 Don't know あな anything. たが試した技術について Technology you're testing. ケビンは知らな Hidden いでし from ょ。 Kevin. 君は珍しい実験対象だ。 Rare あの specimen. ゼーレという少女は Sally's broken 成 free. 婚の意 Yeah. 思から独立していたが、君はまだ混沌の中に。 Yeah, Sally with the 天 assistance 命 of の二人の Eliona エスキュ broke ー free 関係に completely. 関しては Jigsaw S rankers. 彼女たちの覚 Waiting 醒 is too は特殊すぎ particular. て症例として不十分だ。 It's too unique. We can't apply it generally. あらゆる覚醒者の Awaken 成婚の stigma 意識を呼び conscious. 覚まして Replace their 彼らの consciousness. 元の意志にとって変わらせるつもりなの。そうすれば、成婚計画が Evolution 成就 projects した somehow 後の世 prosper 界は faster. 速やかに反映することができる。 Right, replace regular people's consciousness. 孫子は気にして Doesn't いない。 care. He won't それは object. つまり、し Yeah, かし、この実験は失敗に終わったようだな。 yeah, Kevin doesn't seem to 人 care 類はあ that なた much が思って after い he るほど completes 簡 it. 単に支配できるものじゃないわ。 Controls そ your れで magic. 渡りガラス Yeah, where'd Raven go? 彼女は I'm ヨ dead ルム down. ガンドに追われることになる。私が君を。面白いことを言うのね。ほあなた、私 Heard 自 what I 身との said to 会話を聞いてたんでしょ。うだお。 Kill that scum. Yep, talking about you. しかし、彼女は気づいていないようだ。 The waste generated by the extraction of minerals. 私にとって変わらせるつもりなんじゃなかったの。そうだ。 Experiments failed. だが、それなら、 Okay, so これ以上埋没 not 費用を regular human consciousness, but talking about replacing the original consciousness. So Teresa and Durandal's OG consciousness with awakened Sigma consciousness. So essentially something similar to like, oh, if Sele somehow was replaced by Valiona permanently. That's what he's trying to do. Right. なるほどね。ケビンが Can't あな do たを that 成 even though 婚計画 Valiona の防 obviously 衛 would 線 never にした do 理由が分かった She わ。 loves Sele あなたは確かに冷静で、 and Brunia. ハイヘビの中でも人間 Yeah, 性 I に think 欠け she'd た be 部 too 類なんでしょ lonely。without Sele. We'll have defense for Project Stigma. お褒めに預かり光栄だ。 Cold one, even among gray serpents, like humanity stands out. Compliment? 成婚計画の最も Loyalist 現実な watcher. 仕事として、そして Light そ to の見 you 返りに、 Mhm. 君たちがどんな反抗 about を your しようとも resistances.
under Project Stigma's watch. Deep enough to try to shake up the Stigmata project from its roots. I will be tolerant of you. Sire's opinion. Do not affect the greater picture. Renegades might maintain Project Stigma's health. You of all people came here. But you. Wish you luck. へえ、なぜでしょうね。旧友の思いを正しく理 The 解で wish of a きず departed に friend. 運に Everyone 任 find the せてバッ so-called クドア back を door. 探して結局すべてが徒労に終わった。どうして私はここにいる Will の？ be 確かに私はそう考えていたわ。 showing Elysia all the good she did. あなたが答えを教えてくれた。 Happened because of her sacrifice. 今 Afraid あ of な me, たは aren't 私 you? を恐れている。そうでしょう。 On site, it's not a good habit. I don't know, in this world, it seems to be a pretty good もう one. 逃げるつもりなの？ Trying to run. Planning and organizing. Not combat. Cleaning job. Yeah, but they're not really capable of it, are they? Unless they're endless. But even if they are, don't be too bad. Now we have burst. I'm going to just save. Okay, we're also passively regenerating health outside of burst. So should be all good. Let's use it for a seed. Take it out. And that, yeah, あなたの言 ended ってた combat. 後始末。 Lightning of Conquest. Oh, hey, Grey Serpent. How you doing up there? Where the situation you're in. 君は自分の立場を理解していないようだ。 Uh-oh. この声、どういうこと？ These sounds. どうやら実感できた Feeling it ようだ already. な。君たちは All 最初 been から under the 成 control 功 of 計画の Project 支 Stigma. 配下にいる。もはや逃げ場などない。困惑しているのか。君たちの一方的な人助けは Doesn't seem as you're recognized by い humanity. ないらしい。 Using Project Sigma against, yeah. 雷の律者。 Me or the heart? Your heart you're 君が confronted 向き合 with. っている But, のは yeah. 私や Project Stigma 君自身の心だけでは in other people's consciousness. たちが必死に People's 対 dreams, 抗 yeah. しようとしている Right, to set free. 夢だ。 But I chanted no about right. So there should be some way to realizing that's not true. それ Because を the 編むための Reavers ハイ must フ be ンと threats. 必ず存在する。 And using those 成婚計 ambition 画を rates. 支える礎石とし Certainly て in this space. 人類の夢も当然この空間の中にある。また切らないといけないものが増えたわね。 More things to sever. ライデンメイ Might be powerful. Most human beings are weak and small. 多くの人々の弱さや Can't use our burst. 隠せない。 Trying to destroy their only sanctuary. 彼らの唯一の避難所を壊そうとしている I ん don't だ。 think most people think of it さ like さが that. 身勝手が過ぎると思わない Ask them か。 nicely first. どうやら彼の弱点も His weakness happens to be ハイヘビ、あなたは律者というものが何なのか忘れてないわよね。ここはあなたの口癖を favorite words. Right back at 破 you. 滅、そして神 Destruction and 聖。 rebirth. Clapping. どうやら Miscalculated. 策には律者とは Pure concepts. So pure bound to destroy そ everything. して君たちが関心を寄せる Morality 善 and 悪とは mind. 関係 Only the law of だ nature. からこそ Forever be enemies 君 to たちは永 humans. 遠エリシアが自身を Elysia 犠牲に sacrificed して herself. Prometheus プロメ became テ the ウス world が崩 Honkai. 壊の意志になったとしても虚数への道 Right. は
And Prometheus did that so that they would have repetition and known patterns in Honkai this cycle, so it wouldn't be unpredictable. Still usurped by the cocoon. Elysia's sacrifice. Forever be conquerors to humans. あら、戦術を変 By え time with て words. 言葉で時間を稼ぐことにしたの。どうやら君は私の言い分に色あなたって本当に自信過剰なのね。でもここであなたを切ったところでま Another た great 別の serpent ハイ will ヘビが pop 現 up. れるんでしょ。理性的な判断。いいわ。時間稼ぎがどちらにとって Benefit 有 more 利な from の buying か time. 比べてみようじゃない。虚勢を張っハイヘビー、あ Story なたは from こ the の話を East. 知ってるかしら。昔々 Old ある man 老 lived 人 in の the 家の north of 南 two 側 high に mountains. 2つの大きな山があって、彼の家に続く道を塞いでしまっていた。ある日老人は息子 Took た his ちと共 sons to に break up the その mountains 大き with な山 picks. を桑で崩して別の場所に移そうと決めたの。すると隣人は彼を Neighbors 嘲笑っ laughed た。 at him. 老人と息子たちだけで2つの山をどうにかできるわけがないって。でも老人はこう答えた。 Dies of old age. 私 Still が these 死んで children も and so on. 息子がい Yeah. る。 The sons will 息 go 子が on 死んでも forever. 孫がいる。子孫孫まで続け Even れ if ば it's not いい。 you who manages 2 to つ do の it, 山は確か someone に in 高 the いが future will. 今より大きくなることはない。 Ones will 掘れ not ば grow 山は taller. 必ず小さくなる。 They will be それでも leveled one い day. つかは成し遂げられるはずだって。君の知能は Mentally a 小学校 preschooler. の教区にしておくが Old man didn't その invoke the 老人 miracle は on his own. 自分の力で奇跡を Moving 起 the こしたので gods. はない。最高の皮肉だと思わないか。 Perfect それは irony. 神様をどう定義するか How 次 you 第。 define gods. 私の仲間たちは Long すでに proved 自分の fine 行動で flawed 証 to be 明した within わ。 this world isn't an empty 美しい世 slogan. 界を守るために戦う。それはただのスローガンなんかじゃ Yeah, ない。 starting with この Himiko. 道を歩き続ければ、い Starting long before つ her か as この well. 道を歩いた人 In the は past. この世界の本当の神 Go down 様、 this road. Walk this road will move the real gods of this 人類そのものを感動させ world. ら Humans れるはずよ。 themselves. それで時間 Which 稼ぎが side 誰 will にとって benefit 有 more? 利なのか、 Mm-hmm. まだわからないの。 Yep. Made with their friends. うまいことを言う。 Join the majority of humanity. 見せかけの前向きな考あなたは勘違いしているわ、ハイヘビ。これは私の考 Not え my じゃない。 opinion. これは Life 13 of 英 the 傑の 13  人 flame 生そのものよ。 chasers. Continuing their victory, not their defeat. 英傑の雷の律者。 Squandering those great 君は偉 swords. 大なる刻印。愚行遺産の伝説。 Large, just a joke. Ah, here we go. Fighting this guy again. Courage without strategy. Yep, still regenerating health, so this should be cakewalk. Cakewalk fight. And we'll try to save our burst. The little ones were a little. And I pretty easy I forgot. Yeah. And たまりもないわね。そうか。こいつが人々の Duskborn of human dreams. 巨樹の残骸。聖魂空間にある人 Human 々の夢が dreams, 続く。 space last, it can never be こいつが destroyed. 消えることはな Yeah, い。 but we've had some people interfering with those, haven't we? 甘い夢 Give を up sweet dreams, no matter how vulnerable they are. 壊れやすいものだとしても。 And we're even talking about how they would probably do it in like a decade or two at absolute most, right? They would realize that have their dreams and go like, it's time to leave. It's time to face the real world. And we have these choices. Yeah, you 法 didn't の give 州 them の a 選 choice. 択の間 Mhm. 違いでしょ。 Mom's doing it. It's like, yeah, you guys never gave humanity a choice about this. Maybe if you had, they would have said yes.
Ah, neurotoxin. ごめんなさいクリから What a fun mechanic. I'm glad you barely run into that at all in these games. Or at least in Back 3rd. We're not gonna talk about Genshin and Breeze. Yep. Gotta keep beating it down. What was that? One hit? And we have like 70 to 80% of the bar filled up with fucking neurotoxin? That feels a little silly to me. Killing themselves. Hopefully YouTube doesn't do anything about me saying that. Whatever, it's fine. It's over. 何か言うことはないの？違う。 Not you. Not you people. 君 You. だ。 Grey Serpent's limbs suddenly began to twist and spasm. He was human. It could be regarded as a neurosis. Yet his shiny metal body turned into an absurd and uncanny scene. これは以前の Previous access. My words for pacifying 子 children. 供騙しの発言にはめられたのか。 Mamie held the blade warily in front of herself. Grey Serpent had ceased to move. Sans, the electrical currents flashing in his mechanical eyeballs. That might be dead traitors. 生きている裏切り者の While 方が still breathing pose a greater threat. 私たちは先進的な生 More 物 advanced life forms. Learn from us to 人類 evolve に学 properly. 習してバカバカしい君は誰を解放 Think で you きる can と liberate. 愚か者 Foolish beyond saving. 世界を動かしている Keeps the world running. Never had a childhood. そう Grey Serpent's metal limbs flailed for a few seconds before jerking to a complete stop. ハイヘビの体が Crumbled. 実存主義とともに壊れた。でもどうして？ A few more seconds 他 without のハイヘビ change. も現れない。これは終わったってこと？ Really over? Though she believed Bind Time was in her favor, she never once imagined her victory would come so suddenly and absurdly. As if sensing something, the pointer of her beacon began spinning again. Vilvi, yeah. Her compass. ライデンメイさんあなたですか The voice surprised and relieved May. Ah, Durandal. Unnerved by homecoming. I shy away from those coming my way. And then she felt fear. She feared she would hear the voices of departed friends. ええ、こちらライデンメイ。ディランダルさん。 So 成 I'm 婚計 changed 画 in に any 新しい way. 変化でもあった。 Good accidents happen to me. こちらは少しいいハプニングがあったわ。私も理解が追いついてなくて Difficult to 説明 explain. するのは難しいけど、とにかく Grey Serpent is dysfunctional. もう私たちの邪魔をしてくることもないと思う。先ほど Sigma space suddenly cleared up. 霧が一瞬消えたので Your own beacons 今まで隠 previously され blocked ていたあなたと signals. ビーコンの反応を旋回一条で補足できました私たちが Like, 理解 ah, しているかど Tonyo うか never misses with your fucking music, man. It's so good. I can't wait to hear all the tracks from the new arcs. 今の成婚計画の網は自発 I'm 的 like に変化 Bronya's してい for ます stop. Mainnet is actively changing. でもあのビーコンは思ったほど役に立たなかったわ。 Isn't as useful as we あれは thought. 過去から未来に A 当てた letter 手紙 mailed だ to the future. 期限の権能に関連する実際の機能はなかったの。待ってくださいこれはメイさん性質 Domain 不 of 明の領域が unidentified あな nature. たのビーコンに高速接近していて Signals have 2つ similar の信号の波 waveforms. 形は酷似していますなんですこのままではあなたたちの空間が融合してしまいます Hmm. Hi, buddy. おかしい。 This この電 current. 流は
tangled of quarks, pulsing regularly, transmitting information. Use the authority of thunder to read data from the electric arc. Read data. Did not find any useful data. Continue. Read. これは映像データ Birth and reasoning of the human race that is lost in the past and the future. 報道者 Miss Announcer who is passing by. For a moment, May thought it was a lousy prank. When she was about to quit monitoring, what appeared next grabbed her attention. Not long ago on the plane formed by data, two almost identical artificial life stood face to face. One of them had the distinct gloom of husk. Apparently, he was one that perished silently in front of May. A chunk of data flowed into May's brain and taught her her whereabouts. She was looking at the Gray Serpent Network, a local area network connecting Gray Serpent personas. A LAN party. To put it simply, if Gray Serpents could possess a stigma, this would be their stigma space. He was having a silent standoff with a companion of his. For some reason, May felt anger on that expression of his metal mask. Why you fled, Yamacha? Hey! Our boy! Umbrella Gray Serpent. One of the more unique ones, right? Any individual. Now is not the time to check. Intervention bias. My death battle. Mind erasing you right now. No death battle. Only be death and no following battle. 1904. Yep. You like telling sad jokes, bent on turning against us. I mean, you face over here earlier. Yes, 1904. Here. Which is the one we're most familiar with in the story. He's popped up a bunch. My kind, my other self. Not like that. Whatever you want. Don't want to be your enemy. Liberate you, liberate us. Vast data space linked to him coit, telling him the answer. Old acquaintance of ours, one on the moon. This time Gray Serpent's tone finally took on a hint of astonishment. Apparently the betrayal of his loyal old colleague was more shocking than the disruption of the Gray Serpent network. Right. I do... Oh, no. That did trigger a memory of... Yeah, Jackal did interact with us a little bit. Oh, hey, what's going on? Sorry it's so late for you right now. As you can see by the title, in some Impact 3rd, closing in on the end of chapter 34. Haven't been on too long, but we only have one more mission really after this, so don't think I'll be streaming for much longer. How'd your Navia polls go? Did you manage to get her? Because I know the banners just switched over this past week. I hadn't been able to ask earlier. Did you also get my message about Spiral Abyss? How that might have been a good way? Plus it gets you some characters, but I wasn't sure how far you had gotten in it yet. Because you said your AR was like early 20s? So you should have been able to push in at least a few of the floors, but not get to like end game Abyss yet. But yeah, Jackal, I do remember some stuff with her, but I don't remember the exact conversations we had with her in previous chapters. So again, I apologize, it's been a long time. Eruption? Yeah, Gray Serpent Network. Inversion.
for writing initiative. 逆だ。彼女の恐ろしいほどの行動力が私に今の行動を実行するための自信を与えてくれた。 But yeah, right now we're going through 恐ろしいものだと part of the chapter that's mainly focusing on Raiden Mei, who should sound a little familiar because she's essentially the character that Raiden Shogun, or A, in Genshin is based off of. Joseph, humans is a terrible thing. Mad scientists. But it's still, well, can be described as neutral, or hatred for. Okay, yeah, so she just doesn't like it. Again, I'm forgetting her exact reason. I know she did work with hair, I think at one point, so maybe that's what I'm thinking about, like a conversation between them. Secure the administrative privilege. So, she got admin. Isn't the world wide web? Wait, a little trick. Sacrificing what the imagined world gifted her. Burning her stigma away. Forging the administrative privilege. Yeah, so she did get stigma from Project. Stigma, obviously, but sacrificed itself. Sacrificed it to do this because she didn't like it. Full advantage of imaginary rules. David to defeat Goliath. For a serpent, the self-professed manager fell silent. In a few days after the initiation of Project Stigma, he had seen too many anomalies. Calm as he was, he couldn't help but question, which was indeed the crazy one, the old world that kept fighting back, or the new world he himself stood for. It lost even the motivation to seek the answer out. Might be dangerous. Right, that was the line that he said. So, once and all, Race Serpent Network. So we heard that first part, but not this part. And so these two had a showdown, I guess. Oh, the blue stricken by Raiden Mei's words earlier. Benefit more from my time. Yeah. Gifting Sigmana earned us a trump card. The Race Serpent's network is a manipulation, but destruction. Should know more about human emotions. Not like you still have the chance. Right, and then we had this line from Mei's perspective, because he was having this conversation at the same time. No different from that Raiden Mei. Your confidence comes from greatness of sire and creator. We're also born that way. Not serpents, merely moths born in the wrong era, perishing in the flames we flit to. Flame chasers. Self-destruct is your freedom. That quote. Help humans outgrow their childhood. Sorry, Itchy knows what I'm doing.
それは君の仕事でもあったはずだが、それは今でも Still 変わ my らない。 responsibility. ただ、愚かな Idiotically 君は mistaken the 対象 target. を間違えたんだ。ニューアトラの Denizens of New Watcher evolved into 新 new 人類に humans. なるための手 Fascinating 助け indeed. をする。それは確かに面白いことだった。しかし、 Teaching dreaming 夢 humans と how to 現実の distinguish 境 between 界を dreams 見 and 分けられ reality. るように導くこと All を humans outgrow their childhood. 全人類が子供時代から抜け出すための一つの方法だ。そしてハイヘビネットワークの崩壊はその3つ目だ。右往の衆から Crowd 自 to 立 individuals, 道具 tools か to ら人 humans. 類へ Yeah, 十分素晴らしい no 祝福 longer だと all 思わない linked by the land party. そのために犠牲になるのは Sacrifice you and I. 私と君だとしても Because there's going to be new Grey Serpents, right? From that. Again, as individuals, then, not as a network. As if having the rally, he remembered Raven, who parted with him not long ago. バカバカしい。君は誰を解放できると And you 思う can liberate. 17591それとも14622かいや After 私から leaving 離 me, leaving the Grey れハイ Serpent ビ Network, ネットワークから we 離 will れれ die. ば君たちは死ぬことになる Destroy, then reborn. 破滅そして神聖へ、ありきたりだと思わないか君は全てを破 It's 壊 crazy する that this とい guy う we met so 方 long 法で ago as an enemy is now coming around and being like, yeah, I'm actually just super cool and chill. I'm just one of the quirky guys. And just really like humanity in general. No, I'm going to rebel. Possibly destroying everything by attempting to destroy everything. Yep, それこそが real 本 dead 当 end. の破滅への道だ我が同胞 Made of the same 体を materials. 構築して Do いる we 素 have 材 anything が else 同 in じだ common? ということ以外私たちに共通点があるとは思えないが And this is an optional, just, そうか hey, do you want to interact with his body? Okay, here 自 you 分 go. 自身を認識 You する crown is the first step to outgrow 子 child. 供時代を卒業 Broken する out た of め your の childhood. 第一歩だ Yep, おめでとう knowledge that you are to 君 like. は無事に子供時代から抜け出せた愚か者め世界を動かしている Keeps the world running, は never had a childhood. そ And も right, そ we も heard 子 that 供 line 時代など from ない May's perspective, and she was like, what are you talking about? Half やはり understand this 君 world. はこの世界のことをよく分かっていないらしい君は Ridicule 来年 May's メイ story. の物語を Realize 幼 your 稚だと language 嘲笑 is った more が impoverished. 自分自身の言葉がそれ以上に乏しいという事実に気づいていない今日 Not a garment I cast off this day, skin that I tear with my 自 own 分 hand. の手で脱皮するのだ私が残すのは一つの思想ではなく Thought ugly beyond me, or made sweet with hunger and thirst. 甘く凝縮した心臓だいずれにしても Cannot tarry longer. もう立ち止まることはできない万物を召喚する意 See 味 that calls all things 私 unto を where 呼 it ん calls でい me. る I must embark. 旅立ちの時だ Pretentious. 小難しいことを Two great serpents fell silent. Sorry, that went past. Fell silent in coincidence. The next second would be their last second. Nobody knew what future awaited them in the last microseconds of the Grey Serpent Network. Would they liberate the entire population from itself, fall into an eternal and unchanging dream, or simply die for their cause? 行きましょう。 Okay, now she's like, okay, now let's go. Well, so Grey Serpents may die, or maybe they're just all being freed, and all the funny, quirky ones will be out in the world, doing whatever they want. ピンポーンラムダ特別放送局の Oh, 限定中継だよ Radio station flash 集 transmission. 中してるメイちゃんの邪魔をしないようにこの Notify 取 her るに of 足 this らない little 臨時 cutting. 番組のことは Oh, so 彼 this 女 is に知らせ I-Chan ないでお talking こ to う us, the player, then. Yep.
Exterminate. 愛蛇たちがどんな未来で生まれ変わるのかはわからないけど、 Reborn. きっと Won't 彼らの disappoint 期待を them. 裏切らない未来だと思うな。そう、 Foresaw 私は the ハイヘビた infighting. ちの仲間割れを Yet 予 one 見し party て、 sure その couldn't 瞬 blow 間 it. を早く実現させる Bring た it めに forward. 片方にちょっとした The 賄 gift she 賂を got 送 from ったの。 Rosa, right? The 文字 candy. 通りの賄賂をね。でもそういう細部を Such 含め trivia て created by あらゆる humans 未来は jointly. 人類が一緒に作った結果なんだよ。たとえ明日へ向かう途 Lost on 中 their で way to 道に tomorrow. 迷ったとして History も、 they've written in the 彼 future ら they が long 築 for いた one day 歴史と become the North Star. 憧れた未来が北極星となって彼らを導いてくれる。メイちゃんもキアナ May, ちゃんも Kiana, ブロー Brody, ネ and ちゃんも Durandal, デュランダル and ちゃん many, も many others 彼女たちはそのために立ち上がって stepped up to 戦い fight 続け for て it. きた。だから優 Their good しい deeds 人た pay ちへ off の報い early. が Shouldn't be 少し cheating. でも早く訪れるようにするのって別に不正とかにならないよね。一時的に Fool 全 all て the の人 people を some 騙 of し the たり time, some of the 一部 people の人 all を the time, 永遠に騙したり and す not ること fool が all で the きたとして people も all the time. 全ての人を永遠に騙し続けることはできない。言い方を変えると Law of いわ large ゆる numbers, 対数の法 central 則と limit theorem. 中心極限定理ってやつだね。あ、もしかして簡単なことを分かりにくい概念 Simple で statement 説 with 明しちゃっ abstract たかな。 concepts. じゃあ一旦概念の Concept for 外角 now. を捨て Feel て the truth deep in 心 our の奥 hearts. 底にある真実を感じてみよう。楽しい時は Joyous, 自 look deep 分の into your 心を heart. 見てみて。 She'll find it is only that あなたを楽しませることは that is 過 giving 去 you にあ joy. なたを悲しませたことでもある。悲しい時は Sorrowful, look もう again 一 in 度 your heart. 自分の See 心を that 見 in てみ truth て。 you are weeping for that, あなたを悲 which し has ませ been るこ your とは delight. 過去にあなたを楽しませたことでもある。中には楽しみは Joy 悲 is しみ greater に than 勝る sorrow. っていう人もい Nay, るけど、 sorrow is the greater. 逆に悲しみの方が偉大だっていう人もいる。でも私に言わせ They're てもらうと inseparable. その2つは相互補完の関係だと思うんだ。2つともあ Together なた they の come, 生活の中に one sits 同 alone. 時に存在している。 Other is asleep on ど your ちらか bed. 片方があなたのそばに座っているとき、もう片方はあなたのベッドで眠っていることを忘れないで。 Ooh. Flashbang by that white screen there. I think we actually have the lights on. You know, give me good lighting. Yeah, so we just did that. So now we have 34:15. Last one for tonight. Let's get to it. Ends with me. Begins with me. Miraculous legacy. Oh boy. I said I wasn't going to cry tonight's stream. I don't think I will, but I might tear up again. Raiden May returned to this place. She stood here quietly, as if saluting to some being. The train station from before, and organizing her thoughts. The unvisited station remained perpetually tranquil, as if all the expectations and losses, machinations and struggles never happened. In the station where time froze still, a wondrous power was budding. 何か言ってくれないの Velvy. ビリビ。 Naturally, there was no response, or rather, no response was needed. A faint floral scent permeated the air or ether. チューリップね。 See that crystal down there? Yeah. Ursher of human. As if it was the end of time and space. Sorry. それは初めに起きた物語。 Story that preceded everything. 広い宇宙の中で And now May's 人 the 類の narrator. 文明は未知の存 Civilization 在とな crossed り an unknown being. 異質な包容は Alien 痛みを embrace もたら brought し、 pain to 人 humans. 類は自身 Reciprocated の by 天 their 性を持 nature. って相手に応えた。そして数え Countless き some れないほ sorrow, どの輪 a 廻の new 後、 consciousness. 神聖の意志が誕生した。人の品性を持ち、 Character of 人の humans, 感情を emotions 知 of り、 humans, desire the beauty 人 of の humans. 素晴らしさを渇望す Imitation る of。human finally became a human. 人を模倣した姿で生まれた彼女は Yeah, ついに
It's our girl. 本物の人になった幻想のように Fairy おとぎ tale 話の like ように destiny. 運命のように彼女は原点 The first origin. 善悪を変 Version え of た origin transcended 起 good 源 and の evil. 律者と呼ばれたここが本当のバックドアいいえ Oh, hey これ Raven. はまるで I see a bunch of 私自身の Raven's arrows there. 心のしこり Your struggle. Yep. Measure of Thunder fighting Raven. Hmm. ライデンの剣士退路を断ち切る覚 Thunder 悟は sword. できたか Reversion of fate. お前が向き合う敵の Far 覚 more 悟は resolved than you. お前 Session より has はる spent かに tens 強 of く thousands of years その執念は幾万年も超え ever ている walked together. お前たちの目的は一致しているが共 Right, に talking 歩 about めない Kevin. 運命にある 50,000 years. お前は彼の意志に Challenges 挑み will. Bury his 彼の mission. 使命を葬り Include his existence. 彼の存在に終止符を The 打とう music's と still して so いる good, man. そ Oh, の I love 覚 this 悟 track は as で well きた when they use it. もちろんよ Born ready. かつての私は Text ある someone, 人を parted 守る ways ために with her 武器を取 later. りそのせいで彼女と離れ離れになってしまった私は多くの人と She 剣を begins 交えて many きた different allegiances, purposes, and mentalities. 理由も心境もその度に違っていたけど一つだけ変わらないことがあ To go all out. るそれは The opponent is as 相手の意 steadfast 志 as が I am. 私と同じように揺るぎないものだと知っているからこそ私も全力を尽くして戦うということだから私が Here 断 are ち all 切 the った可能 possibilities 性 I も sundered. 叶わぬ Unfulfilled 理想 visions も and faded wishes. 消えた願いも全て私が背負っていく Remember now, 私が right? 尊敬すべ Every き will 全て die の on 意志を her. 背負う And of course, the 13, それでいい他人の矛盾と向き合 all った look お brought 前 by は others. Courage of a すでに shackles on 枷を herself. 背負う勇気を持っている体が急に重くなった Yep. Have to take on the burden, right? 来なさい Can ま handle だまだ more. 背負えるわ Ah, flashbanged again. Flashbanged again. Ah, hey, here's your thunder. So you're not completely mirroring. Just... Yeah. Doesn't follow back. Ah, transforming. Okay, so it does stop eventually, though. Doesn't just keep following you back. I was like, how far can I lead this? Alright, little guy. E of castigation. 己の本心を捨てる覚悟はできたのか人類の一 Cycle 者 of karma. お前は平穏と安寧を望んでいたが Endless 運 fights 命が at お前に与えた deeper の you は get into the 終 story. わりのない抗いのみ前に進めば進む There's ほ your ど thunder now. 嵐の中に沈んでい Obviously. く見ろ Raven お前が命がけで守ろうとした相手の結 You 末は risk your life protecting. こんなに Her 近く ending に is ある nigh. Don the そして crown お前 of はその finality for her. 彼女に終焉の冠をかぶせることになるかもしれないその覚悟ができたのかもちろんよ Born 平 ready. 穏と安寧 Indeed, そ my れは wish. 確かに私が The 願った days も at の Chiba Canyon St. Freya. 今でも千葉学園やセーフレイヤーにいた頃の夢を見てしまうでも Nothing こ we の take 世に for 当たり granted. 前のことなんてないのどんな時代でも Trying the same path 人 with 々 heavy は重荷を burdens. 背負って同じ道を進んでいるそれは Trail 見捨 or てることでも abandonment. 裏切りで Our も shared vision. 私と Which 彼 we 女の want happen. 共通 Fight の to our 夢なの last breath.
自分が選んだ明日のために私たちは全力を尽くすわ。たとえ本当に終焉の冠があ Then った is と the して crown も of finality. それは一 Won't 人 be だけの done こ by とじゃ one person only. それでいい。己の矛盾と向き合った Conflict お前 brought には by your ego. すでに Courage to 枷を握 clench り the しめる shackles. 覚悟がある。またこの感覚。私は Fighting 自 against 分の意志 myself. いいわ。来なさい。Who's up next? Oh, hey, Gray Serpents. So I do feel like I recognize that symbol on the doors. Is it Elysia's like a palace place in Elysian Realm? It might be, but I'm not totally sure. Obviously, we had her manta from her sort of origin form. Earlier, we saw it in the crystal as well. But... The Grey Serpent. Sanction the world. Descendant of origin. Isn't the owner of this world organic beings and inorganic matters? Synthetic life and seeds of idea, no inferiority to Homo sapiens. Echo of this world. No right to make rash judgments, full of arrogance and prejudice. Are you ready? そんな資格は誰に No もない。 one can be the judge, not any of us. 人類を Sigma 滅ぼ have す資格 no なんてない right to destroy humanity 私は either. ただ人類の For 一 things 員 we と can't して afford to lose. 失ってはいけ As ない a も member のを of the 守ろうとしているだけよ。自分の理想を持ち Our 続け deal るた alive め at に any cost. どんな対価でも Man's 支払う。 arrogance, also それは pride. 人類の傲慢であると同時に人類の誇りでもある。それなら傲慢と Arrogance 誇りを arrogance 一緒 and に持 pride ち続 live けても on. らえばいい。 Good and evil represents humanity's さ true まざまな face. 花が一斉に咲き、善と悪が共存する。それこそが人間の本来の姿、そして True この世 face of 界 the の本来 world. の姿でもあるの。 Pain is too much to bear. 耐えられないほどの痛みを伴うとしてもよ。 Being completely honest. Probably brought by the world. Able to turn shackles into a crown. Okay. Well, that was rules of 3. That was 3. Are we gonna break it? Do 4? I guess we'll see. Oh, 体がどんどん getting heavier and heavier. 神話と同じように、 And the こ myths れは真 and 実を weight 前にして revealed. 人類の心臓が魂に与えた重さなのかしら。構わないわ。キアナちゃんも Kiana and Elysia. Elysia have done this countless 似たような times. ことを何度も経験してきたはずだもの。 Mm. いいえ、 Not 彼女 only たちだ that, けじゃない。 same for みんな everyone. だって同じかもしれない。私たちはそれぞれ違 Evolved from う角 different 度から angles. 世界という絵巻物を Eventually 見てる。 converge into an ocean. みんなの夢が絡み合い、溶け合い、争いの波があっても海の水のように互いを区別したりしない。あなたがい Why つ you も always say you love みんなを everyone. 愛してるって言ってた理由が Yeah. 少し分かった気がするわ。こんな人々を、 Love these people and こ this んな世 world. 界を愛してるから。一つの星と
Dream of a 一 star. つの光の島の夢を見た。 You'll be born in the depth そ of の its 輝か quickening しい nature. 暗逸の中で私は生まれる。そこで And life 私 will の ripen 命 its は果たすべき works こ like the とを果 rice たす field だ in the ろう。 autumn sun. まるで秋の日の稲田のように。エリシア、 Yep. And the music ようやくあ finally なたの gets 気 you 持ち now. を理解できたわ。この世界はこんなにも美しく、活気、 So beautiful, vibrant, full of love. I- You're compelled to 希 protect 望 it. に満ち溢れていて、思わず守りたくなる。この世界はこんなにも残 Also 酷 so で、 cruel. Breeds矛盾を conflict 生み and sins. 罪を付加 And させていて、 beautiful has to keep fighting. そのせいであらゆる美しいものが戦い続けなければならない。でも And this is それ freedom. が自由。責任を背負いながら Follow your 自由に動 heart, き、 crushing weight on your shoulders. 人々を救い Save なが the ら world while 天 remaining 真 young 爛 and 漫のままでい innocent. る。私たちは律者、 We're Hershers, heralds 善 of 悪云 nature, 々の前に bearers of 自然の creeds. 代弁者、信念の決心。だからこそ The bridge 私た connecting ちは two 天と地の worlds, 架け橋となり、 reality beyond. 現世と常世をつなぐことができる。天使がいなければ No angels, 天 so 使 we になれ become ばい one. い。 No 楽園 paradise, がなければ so we create one. 楽園を作ればいい。 And that's all she wanted, right? この世に二人目のあなたは存在しない。でも大丈 And we're slowly speeding up. 夫。だって It's alright because みんなが everyone あ will なた be. になるから。私たちはこの世界を守りたい。 Pioneers, you dedicate 愛 everything す to る人 what you 々の love. ために全てを捧げた人がいたから、私たちはこの世界を守りたい。 To where we met our loved ones. 私 And たち left はこ our こで where we 大切な fought 人と出会 valiantly. い、笑い合い、 All the different steps of May's life. 私たちはこの世界を守り As た it's い。 our shelter, our home. ここは私たちの存在する場所で、かけがえのないたった一つの帰る場所だから。私たちにもわかる。理解でき Closer る。 to the origin. 今の私たちはかつてないほど起源に、エリシアに近づいてるって。 Louisia. だから答えて、エリシア。 Yeah. Because essentially it was, right? Elysia gave up her form so she could shackle and guide Honkai along with Prometheus for the future. まさかここにたどり着ける人がいるなんて。 Anyone making it this じゃ far? あ私もちゃんと挨拶 Greet した her 方がいいかしら。はーい。気分はどう？ Hey, Elysia. やっぱりあなたなのね、エリシア。 Yeah, just chilling. Hanging out. あなたが私を呼んでいたの Hanging ね。 out. 新世代の律者 Treasure of the new age. ライデン・メイ。この果ての地で Brought us to the 運命 land は of 私 ending. たちを結びつけてくれた。エリシどうかした？新世代の律者。ア、そうだったのね。私はどうしたの？ Mm, あなたの顔とても悲し you そう look だわ。 sad. いいえ、なんでもないわ。 No, we can be a bit sad. Always こういう wanted の to ずっ try とやっ this. てみたかったのよ Uh-huh. ね。どうだったメイ？ Surprise you or びっ what? くりしたでしょ？ Exactly how I 確 remember. かに私の知ってるエリシアだわ。喜んで Of くれて course る I のね。 haven't changed at all. もちろんメイの知ってるエリシアよ。だって私は I've always been メイ in の your heart. 心の中にいるんだもの。でもそうね、 Less romantic way. そういう I'm ロマ not ンチッ real. クな言い方をし Trying な to けれ cast by ば、 the authority of 私 origin は実在する存在じゃなくて、 into your 起 heart. 源の権能が Mhm. メイの心の中に投影した存在なの。
そのおかげでメイ All の of 知ってる Elysia's 全ての come エリシア together, が brought together こうして奇跡の miraculously. ように統合されたのよ。 Something like that. そういうことだったの Again, ね。 it's always sort of up in the air for me of like what Elysia sacrificing herself exactly meant. It's like it's important. She obviously did it for a reason, and it's led to things being different. And I think as well the reason why so many Hershers in this age are human or on the side of humanity was because of Elysia, right? But yeah, there it was kind of making it sound like, oh yeah, everyone who exists has a fragment of Elysia, of Herrscher origin, authority in them. And then because of how May got to know Elysia and all these different parts, then she's able to bring out the piece that she has. Meet Elysia here. Maybe at least. I'm just speaking from like つまり what I vaguely remember こ and こは know. 楽園でも聖婚空間でもなく I'll definitely be down to check out 私 something 自身の that 立志 explains 向 what は Elysia did in more detail, because I cannot remember 100%. Realm, nor stigma space. 私が Own 体験した Herrscher 全ての core. ことは起源の権能が Authority of 私自 origin 身と融合する過程。あら、100点満点の回答よ。 Thanks, Elysia. 楽園の洗礼を受け Become a て bona fide メイは detective. 名探偵になったみたいね。つまり Go ビ lead ルビー back の to バッ work. クドアは本当に Been メ conned イった again. らまたうっかり詐欺にあったのね。メイに見つけられるまで Where you 起 found 源 it. の権能は Authority 5 of 万 origin 年も has 眠 been っていた dormant の。 for ここは 50,000 終焉 years. の序幕、新世代の先触れ、あらゆる Prologue す to でに語 finality. られた物 Herald 語 of a と new era. まだ訪れ All ぬ that 物語の happened is 起 yet to 点、 come. 起源の地よ。 Land of origin. ビルビーが残したバックドアはメイの伝承と Uses 記 your 憶を通 legacy して memories and long あの手紙 message. で眠った奇 Awaken the 跡を呼 dormant び覚ますため miracle. のものなの。もう存在しないはずの起源の律者が Was gone. もう一度あなたの Reappear in the 魂 deepest の part 奥 of your 底に soul. 現れるように。本当はメイがいろんな角度からI I was just looking at their eyes as well. They don't have identical eyes, but you can always obviously tell Herrscher eyes from others. もう Hopes that the 存在 Herrscher し of ないは origin ずの gone 起 will 源の律 reappear 者 in が the deepest part of your soul. もう一度あなたの魂の奥底に現れるように。本当 Or は we experience メ this イ in が a いろ different んな way. 角度から経験してきたこと。そうよね。メイが私たちを覚え Remember て us, くれる this 限 story り、 will never vanish. この Yet 物語 the は flame 消 chasers. えない。ほら、嘘はついてないでしょ。 Hey, Eh. Elysia. でもこれはビルビ An ーでさえ ending 確 even 信で though きな we かった cannot be 結 sure 果、 of. A true 正真 miracle. 正銘の奇跡なの。そして This 奇跡 miracle が起こった happened. のはきっとメイが You missed me. 私に会いたがってたからよね。そうでしょ。 Mm, ええ、 yeah. ずっとずっと Really, really wanted to see you もう again. 一度あなたに会いたかった。あなたに私の答えを Tell you my answer. ちゃんと found the way 進む forward. 道を見つけたってことを伝えたかった。そして何よりずっと覚えてるっ I'll て always remember it. 伝えたかったの。 God, more honest. しばらく会わない How うちに unfair. メイはますます素直になったのね。こんなの反則だわ。でも私だって I'm 負 not けない going わ to よ。 lose. この Take こと the に関し spotlight て in this メイ situation. に譲るつもりはないわ。だから Go somewhere 場所を else. 変えてみない？もっと More 女 suited の for 子にふ girls. さわしい場所に変えましょう。じ Ah, ゃーん、エリシアの魔法はビルビーの魔術よりすごい the でしょ。 golden courtyard. There we go. Magic better than Velvy's? ビルビーの魔術だったら We'd be on Mars. 私たちは今頃火星にいるかもしれないわね。確かにここは私のお気に入りなの。
Meeting share with 13 flame chasers, releasing around the lobby. 古の楽園の入り口。 Feel most メイ comfortable. が楽園を旅した中で最も馴染みがあって安心できる場所。そうよね。ええ。私たちが最初に出会った場所でもあるわ。ねえ、メイ。私と昔話をしない？私、メイの話を聞いてみたいわ。ビルビーの手紙は Long letter 私のすべてをあなたに届けたはずだけど。でも、メイの口から聞きたいんだもの。from you is different. わかったわ。やっぱりメイが一番優しいわね。With a pleasant clatter of teacups and plates, the rising mist danced gracefully to the rhythm of their chant. Like friends who'd parted ways for too long, they shared their life trivials and continued to tell stories they failed to finish at the departure. Only this time, the usual teller became the listener and vice versa. わあ、キアナ、本当に勇敢な子なのね。それに、メイの話を聞いただけだけど、とても可愛らしい子だと思うわ。And they have themed cups, mug for May, nice crystal glass for Elysia, Eden's cup over there, sweets. そんな可愛らしい女 Me の子 to と fight 喧嘩 with する such a なんて nice girl, May. メイ、よくないわよ。ええ、わかっ We てるわ。 reconciled. だからちゃんと仲直りしたのよ。ブローニャも素敵だったわね。自分から律者になることを Bronia's 選ぶ wonderful なんて too. Become a Hersher. 私たちの時代では考えられなかったもの。それもあなたのおかげよ。 Thanks to you. 私は100分の1の The first 始まり mile に of な the っただけ long よ path. メイたちの委員長 Fuwa. フカも Mhm. それほど長い人生 Weathered so many それほどの storms. 苦難を経験してもうフワの名前だけじゃ片付けられないわよね。それにその Hersher 式の sentience. 律者も Tons of fun. 本当に彼女に会ってみたかったわ。空の律者、 Hersher void. 風の律者、 Rhyme star. 印象の律 Dominance. 者、 Corruption. 支配の律者、 Right, all the bad So Hershers. 侵食の律者 The も ones not on the side of それぞれ humanity. 違う形で They stood against 人類と humanity 対立していたのは残念だったけど、 because they had the ability to choose, right? Stand for or against. So while we have a bunch for, equally have a bunch against. 彼らの悪 Good と and 憎 evil しみ come は from humanity. 人間 Yep, 性によるものだった。あの世代の律者に比 Hersher's べれば previous era. 彼らは No 崩壊 longer によって mindless 支配され vessels. た抜け殻なんかじゃないわ。 Again, I think that's part of what Elysia did was allowing this to happen, where they could still be humans just with Hersher abilities, and that's like, hey, what you do with them is up to you. If you decide to use them for bad, then you do. Or for good, then you do. But you aren't forced to just destroy humanity no matter what. この話を教えてくれてありがとう。 Changes of the new 新しい age 世代の people. 人々が手にした変化を聞けて本当に嬉しいわ。でも Which 今 part の touched 話 you の the 中で most? 私が一番感動したのはどれだかわかる？メイ。なんとなく Trying to ま make と me もな blush. 答えじゃなさそうな気がするわね。も Keep it to うそんな myself. こと言うなら教えてあげないわよ。知りたいわ。教えて、エリシア。 Tell Elysia. 答 Each えは and every ね、 part. 全部なの。本当に A really long 長い story. 物語 Really だ a った long わ story. ね。それは、 Full story about い the にしえの Elysian 楽 realm. 園そのものが含まれているからでしょうね。たとえ未来を変え Can't られな change the くても future. Get theirs 私 up は to そ me. の結果にたどり着くまでの過程を自分で決めたい。大事なのは、 What I この want to 旅の believe 中で in this 私が何 journey. を信じたいと思ったかなの。それ次第でゴールに着いた時に私が何を得られるかが決まる。あなたが残してくれた The 言 message 葉 you を left me. 私たちは現 Turning 実に it しようとしてい into るわ。 reality. エリシア。Like a 大人にな relieved ったわ sigh. ね。 Surely Me? mature now. どう？あなたをがっかりさせることはなかったでしょ？エリシア先輩。メイが誰かをがっかりさせることなんてないって私は前から言ってるでしょ。それもそうね。 Hmm. 何しろ
私は最高の先輩たちに出会えたから。あの時、古の楽園に Please 入 allow っ me come て、 to know your story. あなたたちの物語を見届けて、本当に良かったと思ってる。その物語は Touched, nourished 私に me 感動を与 as you えてくれ became て、 part. 私を成長させてくれて、最後には私自身の一部になった。私は As on あ your なたた road ちの足 deeds, 跡と意志を伝え続ける。 such a group of people who こん shone なにも brighter 鮮 than や the かに stars. 眩しく生きていた人たちがいるんだって、みんなに知ってもらうために、英傑たちの物語だけじゃない、 When キアナ Jason's ちゃんの story, 物語、 also ベローネ Kiana's ちゃんの物語、 brothers, who 委員長 was. の物語、そして Everyone who 美 fights しい for the 世界の beautiful ため things に in the 全 world. 力を尽くす、すべての人たちの物語もね。だって No short of her such 私の fools. 周りには自分のことを考えないバカばっかりなんだもの。より多くの人たちに Touch 感 more 動を people, 与えて、 give them courage, こ face の the 複 chaotic 雑な世 world. 界に向き合う力を、 Decisions 心に true 恥じない to 決 their 断をする hearts. 勇気を持ってほしいの。あ、でも一人の律者 Too とし simple て for Hersher's こ vision. の理想は少し簡単すぎるかしら。そんなことないわ。古の楽園が存在した理由 Equally だって simple purpose. 同じように簡単だったでしょ。 Came one May of us は long とっくに ago, ヒーローたちの一員よ。 a hero. ありがとう、うんエリシア。気づかないうちに Changed a lot under 私も英 influence, 傑たちと同じように like the other あな villain たに影響 chasers. されていろいろと変わったわ。それこそがあなたの Your 本 true 当の authority. 権能なんじゃない？そうかもしれないわね。 Exactly the だと same したら power now. 今のメイも同じ力を持っているはずよ。 Began to think about こん these なことを考 questions. えるようになるなんて、 But yeah, 私 Hersher, 自身も驚いてる humanity, の。 yeah, こんな日が来るなんて思ってもみなかっ such a た。 path. Make a lot of 今にして思えば、 detours. 本当に遠回りした気がするわ。メイ、人の成 Growing 長 never は happens 一 overnight. 瞬で成し遂げられるものじゃない。困惑したり迷ったりする日々があるからこそ、私たちのことを考え始めるの。嬉しいことも Enjoy or 苦 pain. しいことも From すべての the 要 true 素 and が一 tough つに me. 集まったからこそ、今の大人っぽくて強いメイがいるのよ。だから Accept 自 everything 分の of す yourself. べてを受け入れましょう。 We're fond of you, love your あ every なたを愛す imperfection. る人はその欠点も含めて愛してくれるはずだもの。ええ、そうするわ。約束する。 A promise. じゃあ Setting そろ out そろ now. 出発する？ええ、私は期限の律 Here's 師 your になって origin. Fulfill my mission. 私の果たすべき使命を果たすわ。あら、まさかメイまだ気づいてないの？ You're ready, 気づいてないって right? 何に？ここにたどり着い Already た to 時か Herschel ら origin when you got メイ here. は期限の律者なのよ。というより期 Because you 限の became 律 the 者に Herschel なった origin. からこそ I'm here and me. メイは期限の地にたどり The 着き music changed. 私に会うことができたの。じゃあベルビーが残したビーコンって？メイ、私を呼び覚まして Her beacon that この awakened 姿 you? で Or 出 your 現させたの wish? はビルビーのビーコンとメイの願い、うんどっちだと思う？もう答えは You 分か know って the るでし answer ょ。 already. メイの意志がなけれ You ば will never be 私は awakened メイ from the の long 心の slumber 奥 of 底 your で heart. 眠ったままこんなに近くにいるのにすれ違うことになってた。メイ、あなたは自分の思っているより Mm. ずっとすごいのよ。 Yeah, everything else I was talking about with the heart and like, maybe the Herschel authority of origin is in everyone's heart. It's like, yeah, I was 本当 totally に驚い spitballing. たわね。 No clue. もしかして Can't feel it your soul ま even だ実 now. 感が湧かないの？ Mm. もっと儀式的なものが必要なのかしら。例えば Pretty new dress. 綺麗な新しい Education 衣 of 装と love か from me. 先輩からの愛の教育とか Uh-huh. メイがどうしてもって言うな Say the ら別 word. にダメなわけじゃないわよ。 Yeah. それじゃ I'll have both. どちらもお願いするわ、エリシあら、 Has メイ turned ってば greedy 貪欲に now. なったのね。もともとメイには話したいことがたくさんあった Fashion し choice will definitely wow you. 私のセンスも
きっとメイを満足させられると思うわ。エリシア、あなた Really just a 本当 reflection に of my 私 heart? の心の中の投影なの？これは本当に A dream. ただの夢なの？メイ、どうしてそんなことを聞くの？だっていいえ、もう No, 答え the は answer 分かってる already. わ。だって Elysia エリ is シアは Elysia. エリシアだもの。Elysia. その通りよ。ありがとう。 Thank you for finding, 私を見つけてくれて。そして bringing me a 最 true 後の miracle 最後に at the very end. 本当の奇跡をくれてありがとう。 She was quick to capture the meaning of the very end. She had much, much more to say, but all the words got stuck between mind and mouth. She didn't know what to say. Instead, she decided to keep smiling till the end this time too. Ah, せっかく私が真面目な話をしたのに、メイ、ぼーっとしてどうした How の？ come you got distracted? あなたが言ってくれたんじゃない。 Don't wish to move 進み forward? た You くな can い stop 時 for a は while. 足を止めていいからって。それとも Don't like what I 私 picked の up こういう from you? 成長は好きじゃない？もう、メイったら悪いことまで覚えたのね。 Turn naughty? 好きじゃないわけな How いでし can ょ？ I know? 言ったはずよ。 Remember us, メイ our が story 私 will たち live を覚 on. えてくれる限り、私たちの物語は消えないって。でも今にして思えば、 Seems こ like の an 言葉は understatement. 少し保守的すぎたかもしれないわね。だって、 The present you and your friends, そしてメイの仲間たちは、みんな all 私たち part だも of の。 us. それなら、 How can we ever 私た disappear? ちが消えるはずがないわ。それじゃあ、 Let's begin. 始めましょう。誰も歌わなくなった歌を Unsung ballads be sung もう again. 一度歌いましょう。歴史に封じられた物語に New chapter for 新 the たな dusty 章を書 stories き of 加えまし history. ょう。高潔で純真 So なる pure and 魂 noble を embarks on the journey. 旅に出ましょう。逆襲の獣 Hey, の加護 Pardo. が空夢の Hoarding 自由を calico. 与えますように。 Freedom of memory. And that's Kevin at the very end, right? 都政の羽の加護が Boom of 不祥の samsara. 権利を与えますように。 Sensitive. All the signets. All the flowing 快晴 chasers. の間の加護 Hey, が Grizio. 軍政の純真を与えますように。 Innocence of stars. 植生の蛇の加護が Hey, 無限の Mobius. 渇望を与えますよ Desire う of に。 infinity. 黎明の章の加護が極 Cosmo. 光の意志を与えますように。寸断の刃の加護が刹那 Sakura. の覚悟を与えますように。前方の瞳の加護が Hey, Sue. 典型の知恵を与えますように。 And wisdom of both. 栄光の炎の加護が大滅の誠実を与えますように。愚義の箱の加 Hey, 護 Bilby. が螺旋の奇跡を与えますように。 or cowbats. 紅葉の歌の加護が Eden. 黄金の輝きを与えますように。神在の檻の加護が戒律の慈愛を与えますように。 He's gonna cut out and show us with all 無 of them. 尽の剣の加護が救世の理想を与えますように。 Or walking forward past them all. There's 無 one 価の last 人の one. 加護が Yep. 真我の帰還を与えますように。 Return of ego. 神がの帰還を与えますように。 Return of ego. 神がの帰還を与えますように。 Return
ここに称賛しましょう。 Hey, Elysia. 起源の律者 Birth の of the 誕生 Horseshoe を。 of Origin. 次は Now, メイの出番よ。 make a fabulous entrance. 今日の主役、準備はいいかしら。ええ、このステージを任せるわね。 I was gonna say, was it the last time we were Elysia? A fabulous last dance with her? Pretty sure that's how Elysian Realm ended. Was our dance or final fight with her. Right. Fabulous. Yeah. Yeah, no. It's a very good looking battle suit they made for all three of them. Truth, Origin, and Finality. Very well done. ありがとう、エリシア。本当に不思議な感覚ね。 Strange feeling. みんなこ They're こ right にある here. 起源の律者の力、 Treasure of Origin's power. Your そして affection. あなたの気持ちも。私は See our will through. 私たちの意志を最後まで貫き通してみせる。だから You'll be 見 watching. ていてくれるわよね。 Watch me, won't you? This song of mine shall caress your forehead like a kiss of blessing. When you are alone, it whispers in your ear. When you are in the crowd, it keeps you from the clamor. My song shall give your dream wings, which shall fly your heart to the edge of the unknown. When the night masks your way, it shall be the starlight that faithfully shines upon you. And so the story of Origin ends. And so the story of Origin begins. Yeah. Death and rebirth, right? Oh, Grey Serpent was bringing it up. 1904. 私で終わり、 Ends with me, 私で begins with... 始まる。 That's gonna be the end? Flashbang? Yeah. Well... Oh, uh-oh. Something's not liking it. Well... Next time, next stream, we will be doing all of 35. Which I know sounds like a lot, and it's definitely going to be a lot. But, I'm now more prepared to go like, okay, this will be a 4 to 6 hour long stream versus like a shorter 2 to 3 hour that I'm more used to. But with the future ones, like I said, 36 onward, I think we'll split them into 2 parts, just so they're a little more manageable, about like 3 hours each. Yeah, that... Oh, you just never misses, do they? It was very good. Again, I didn't cry. I'm saving all those tears for 35. Don't worry, end of 35, I will be crying like a total bitch. So if you want to see that, it's definitely going to happen. I did tear up here. There's a few different moments where, just thinking to Elysian Realm, some of the moments there with like Pardo, like, man, oh yo, fuck you guys, can't fucking do this. But yeah, so Soul Journey, been it will accomplish one of the 3 goals, right, that they had, which was using Project Stigma to fight against Project Stigma, Origin Authority, and then Finality, or like Kevin, right? We did one of those.
May is now the Hersher of Origin. Taking over from the Hersher of Humanity. I don't know. I don't know what to say. I'm just like so good. Like their music choices, the characters, they're so incredibly fun. And I think you can understand any of the Hoyo games really. Like people fall in love with these worlds and stories and characters. But yeah, I'll do a quick recap of what happened here, like the different moments, right? So Raven, not exactly with World Serpent anymore, and all the Gray Serpents will have to see what their unsure future is. It also seems like since he's no longer in charge of Project Stigma, right, the Gray Serpent, that have an easier time accomplishing another one of our objectives, right? Durandal and Teresa might actually be able to do more on their end now that they're not constantly fighting against that. They might be able to take control. And yeah, May got some closure. Became Origin. And now we have to go through all this and watch the cutscene that I've refused to watch for so long. Refused to watch any videos on it, anyone reacting, no YouTube videos. Will be my first time seeing that. That will be the one true thing that I have not seen. I mean, there's be some other stuff that I may have skipped or forgotten way back when I was rushing through off cam to try to get Origin for free, but fucking missed it by like an hour because Hoyo likes to do their funny little updates at funny little times. I always forget that, especially for Impact 3rd, because their countdowns never display it as when maintenance starts. It always is at daily reset. So you think you have a lot more time than they do. But anyway, I shouldn't be complaining or talking about that. I should just be fucking appreciating the amazing fucking story that Hoyo has made and all these characters. And yeah, I think I'll end it off there. I mean, that's the purpose of this stream, right? Was to finish off 34, and we did. But yeah, absolutely. Tell me what you guys thought, and feel free to fill me in. Again, like I said, on info before this that I may have forgotten or missed, because I absolutely need a refresher in some of these things. But yeah, just give me your thoughts. Give me your thoughts on it all. Just up until this point, obviously, not 35 onward, but yeah, I don't know, man. I guess tell me your favorite character from Elysian Realm, right? And that amazing arc that led to all of this. But anyway, thank you guys so much for coming on by. I really hope you guys enjoyed, and I hope you guys have a great day, night, whatever time it is for you. Love y'all, and see you guys next time. Chapter 35. Bye-bye. See ya.